Talofa! Talofa, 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 faatalofa atu. Malo le a soifua manuia i lenei vaega o le taeao i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu o fea le tafa o le lalolagi o lo o outou maua mai le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu, talofa, talofa nai au uo a tinā matutua, o tamā matutua, nai ou uso ma nai ou tuafafine, ia, i luga o upega tafailagi, ia, tatou patipatia le alofa o le Atua ina mafai foi ona tatou ulia mai lenei taeao fou. Ia, faafoi pea i le Atua lona lava viiga, ua sa tou tofa ma tatou momoe, sa galo i tatou mea uma. A, talitonu na galo foi le Atua taimi tatou te tofa ma momoe ai. Peitai, ua faafetai i le Atua ua tatou alafai mai, ua foai atu le soifua ola ma le manava ola ia te au, ia ua tatau ai la ona tatou faafetaia i le Atua ona ua mafai ona tatou toe maua se manava ola i lenei taeao. Se aso e faaopoopo le soifua ma lo tatou ola. O le a se faitauga ae malama ae i le taeao fou ua amia se soifua ma se ola. E leai lava se faamoemoe, ia ma ua galo foi le tele o mea pe afai tatou te, po o le a le fiafia ma le a, ae a tatou alafai ma le taeao ua amia le soifua, e matua faagalogata. Peitai, ia, o lea ua ou vaavaai atu ma outou silasila mai, ia ua manuia mea uma. Faatalofa atu ai lea ia te outou i lenei taeao fou. Paia le aufaigaluega totofi a le Atua, o le a le Ekalesia i matavao e fia le lalolagi o lo o asu ai le ipuvai o le soifua. Faatalofa, talofa, talofa lava. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega i nisi ua malolo manumalo, ia malo, ou te faatalofa atu. Ia faatalofa atu foi i luga o upega tafailagi, ia i latou lea ua mafuta mai i lenei vaega o le taeao, usu po, ia faatalofa atu ia Sefo Nikolao, malo lava, ia faatalofa mai ia le susuga ia Sefo Nikolao, ia soifua manuia Turisi lau Afioga Tuilaepa Fonoti Tauiliili, ia malo, ia ou te faatalofa atu foi a Sefo Nikolao, ia aemaise foi ia le faatalofa mai Evo Lave, faamuamua atu lava tatou faatalofa i nai au uo, nai au pa, o outou, o outou ou aiga. Pei ona fai atu, a galo se isi o outou, le ala lena o te fiafia e avatu le amataga o le tatou le pese na sauniaina i si o tinā ia Eseta Afoa-Teevale e momoli atu ai nei ou alofaaga, e faailoa i ina ia ou alofaaga mo outou uma lava lea e i ai outou ata. E oo foi i tua mai o au, a, ia pei ona fai atu, o, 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 a galo ia te au outou suafa, a o i e faailoa atu ai ia le agaga o le fiafia ma le faafetai. A, tasi lena vaega, ia, ou te faatalofa atu ai foi la ia, ia Evo Lave, aemaise foi ia Faavae Soo Malaeoletoa. Talofa lava Faavae Soo Malaeoletoa, ia malo lava mo alofaaga, faafetai tele lava mo alofaaga, faamanuia atu le Atua, aemaise foi ia le susuga ia Peter Lamsam, malo, malo faatalofa atu Peter Lamsam i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu i si ou uso, si ou uso pele, faapelepele, le tamaitiiti faigata, sorry, molimau ola, the man, ia, se taimi, ia, ia avatu foi nisi vaega, ia, i le uso ia molimau ola, ia, ou te faatalofa atu brother, malo, faafetai tele lava, ia, le faavagavaga foi o lou taimi e te maimoa mai ai, ia se tatou faasoa, ia, alofa atu ia te oe ma le aiga. Faatalofa atu Samoa Ugia, malo soifua manuia Futi, ia, faamalo atu foi ia Samoa Ugia, malo ia te oe le uso pele, aemaise foi ia Matamua Pauli King, ia, faafetai tele Pauli, Matamua Pauli King, faafetai tele mo alofaaga, ia, si ou tuafafine la e mafuta mai Samoa, Lia Faleafa, talofa Lia Faleafa, ia, amuia oe vaai atu o lena e te sagisagi fiafia i taimi uma, ia, a tali mai foi lau sua se koko Samoa ma se palusami ma se e, ia, ona faapena lea ona naunau atu ai le vaega ia, ia, ae faatalofa atu ia te oe, ia le faletua, Lia Faleafa, malo. Faafetai tele la foi mo le mafuta mai, aemaise foi si ou alofa i nai ou tuaa ua tuua ai lava le tele o mea nei atunuu sa e maua, a ua e agai atu i Samoa e tausi matua ma le aiga. Faamanuia le Atua. Fuimaono Vesi, Faafetai tele lau Afioga Fuimaono Vesi, momoli atu alofaaga mo oe Fuimaono Vesi, ia, se foi si uso ia molimau ola lea mafuta mai. Tim Fesolai, faafetai tele lava. Malo le soifua manuia Fesolai, faafetai tele lava mo le faatalofa. Nomeneta Maluafou e faatalofa atu. Faatalofa atu Nomeneta Maluafou i lenei vaega o le taeao. Ia, malo. Peter Lansan, good morning. Malo brother. Faafetai tele, aemaise foi faatalofa atu ia Feta Tuimanatu i lenei vaega. Malo lava Feta Tuimalau, faafetai tele. Tuimanatu, faafetai tele, faamalo atu i lau Afioga ia lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ia i latou ia ua Tuimafono Ese. Talofa lava lau Afioga ia le Faauluuluga o le ia Malo, Aiga Malosi. Tuimafono Ese, Vaa Poleta, ia, faafetai tele, mafuta mai Vaa Poleta, faafetai tele, ia e faatalofa atu foi ia le Vaopolo, le Vaula Malo Teevale. Talofa lava ia i lau fetalaiga le Vaopolo, ia aemaise ia lenei vaega o le tatou polokalame. Tuiloma Tanu Marvin Sif, ia, momoli atu alofaaga mo oe le uso, aemaise foi le afioga ia Tagaloa Tuna, ia ma le tatou fale o Tiulu, ia MK ia Papa. Faatalofa atu ia Leituala Sakaio. Talofa lava Leituala Sakaio, ia momoli atu alofaaga i lenei vaega o le tatou polokalame. Safata, ia, faatalofa atu Safata i lenei vaega o le tatou faasoa lenei taeao. Aemaise foi faatalofa atu ia Faatonu Sopoaga. Malo lava Faatonu Sopoaga, momoli atu alofaaga, faafetai foi ia mo le faatalofa mai. Ia Lagi Nonu, ia talofa, talofa lava ia lau Afioga ia Nonu, malo faafetai tele leaga o oe tofi tofa, ia malo soifua manuia Lagi Nonu, ia faamanuia atu le Atua ia te oe ma si ou faletua, aemaise foi le aiga i lenei vaega o le tatou faasoa. Petelo Lavea, malo lava Petelo Lavea, momoli atu alofaaga ia te oe i lenei vaega o le taeao. Lupe Lupe Peseta, faatalofa atu Lupe Peseta, malo lava Lupe Peseta, aemaise foi Petelo Lavea. Jerry Vaega, faatalofa atu, malo lava Jerry Vaega, ia aemaise foi Kapeli Mikaele, faatalofa atu, malo lava le tou silasila mai le ofu lea ou te ofu ai, lea ua vaai atu lea tau sue se isi e faaofuafu foi au ne va aemaise lava ia le ia pei te se uma tatou oo atu i ai, ae ou te faatalofa ia Paulima, ia talofa lava Paulima Lavea, ia malo lava faafetai tele Paulima. Faatalofa atu ia i si ou tinā, ia si ou tuafafine la lelei, Sala Fiamika, tasi lea tinā la lelei o le tatou mafutaga lea tele nei ia ata i luga i, ia malo lava Sala Fiamika, momoli atu alofaaga ia te oe, aemaise foi o lo o momoli atu alofaaga ia le tatou mafutaga, aemaise foi ua misia lava oe i anapo ia le tatou vaega pei ona i ai ia le Vaupolo, le Vaula Malo Tevale, susuga foi ia Tuiloma Tanu Marvis, ia aemaise foi ia le afioga foi ia Leala sa tatou ia momoli atu alofaaga mo oe, ia masalo o le a tatou feiloai nanei i le tatou senesene lea e fai mai gauta. Faatalofa atu ia te outou uma, Siusiu Talopapa, Marlene Lavea, faatalofa atu. Marlene Lavea, faatalofa atu i si ou tuafafine ia Latafale, ia malo. Faafetai tele lava Marlene Lavea i lenei vaega o le tatou polokalame. Long time. Ia lena. Ia o le avatua le tatou polokalame. Ia se tala malie lea ou te tulaga foi, ae se i avatu muamua lava le vaega lea, ona maua le ma fesootaiga ia ma nisi foi e tau i le talii lea na maliu, lea sa i avatu muamua. O le tatou vai sasalapa, ia lea lava o ai outou na e manaomia le fia malolo, o lo o manaomia le fia malolo i le vai sasalapa ma le vai nonu faapea foi ma le vai esi ma le moringa, vili mai o 4 o 3 2 9 1 ia ma le tatou 814 a ia o ai se o lo o fia malolo tauala atu i le vai nei, ia o le numera lena telefoni e te faafesootai mai ai o le 04 o 3 2 9 1 ia 814. Tasi lena vaega. Ia ma le tatou meta, aua ne i galo le tatou meta, faafesootai le tatou faletua ia Falenatapu, le susuga ia Luaiva ma le nofo alo, latou ia le faatinoina le tatou vaega lea, le tatou meta, aemaise foi le tatou Pasefika League. Le ala lena e le tuu atu i lalo i outou silasila mai i lalo i ina, o le tatou Pasefika League atoa ma le tatou meta, ia o auaunaga na lea e faatinoina le tatou auaunaga. Ia, ae faapena foi ona avatu le tatou fale o Tiulu Matautia, lea i totonu i ina la le tatou fale o Tiulu lea, ia e matuai vava eseese a mali a o le tatou tuatusi lena, ia 16 Lilac Street i Nala. Lona uiga, afio mai ma tala mai ao i le tatou fale o Tiulu, so o se vaega e te manaomia e fai ai au sukali, pe e te manatu foi o le a fai sina faavae foi lele i ai a, ia ona sao i loa le tala le isi na matua a, uma na vavae, uma le selu tafa, uma le selu fa, ae leai lava se keli. Ia malo a, faatalofa atu ai ia te outou uma. Marie Smoti, ia tasi lea foi faletua lalelei a, le i luga e matua atu o le tatou polokalame. Le ala lea ou te fiafia ai, avatu outou ata, ia ina ia matuai tou a, ia faa shine atu foi outou a, i le auloto leaga ia e a. Faatalofa atu i si ou tuafafine ia Lite Teevale. Ou te le iloa po ua malaga mai Samoa, ia foi mai Samoa Lite Teevale. Ia o lea e faatalitali a, po o le a le taimi e alu atu ai se inu i o i le a. Ia momoli atu alofaaga mo ai, aemaise foi ia momoli atu alofaaga ia Mam Eseta Afua Teevale, ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu a Siu a Ilanio, malo lava Siu Ilanio, faafetai tele lava. Ia o sole nofo le a, lona uiga o la e le i taunuu mai malaga a Lite Teevale. Ia look after yourself, stay safe sister. Tele foi ia faamai tupu i totonu o le tatou nei vaitau. Agalelei le Atua aemaise foi outou lea ua malaga, ia faamanuia atu le Atua. Faatalofa atu ia Ron Henderson, si ou uo ia Ron Henderson nei vaega o le tatou polokalame, pe faatalofa atu ai ia te outou uma. O le tagata le suafa ia Liolevave, o lea lava e fai tusitusiga a le tagata lea ma faaleaga ai a le afioga i le alii Palemia. Ma o le talofa lava, ia, malo talai, malo lava, malo lava. Leiatau o le sa, talofa lava, Leiatau o le sa Foketi. Ia, taavale, faatalofa atu Leiataua, momoli atu alofaaga ia fetalaiga foi ia Fiu, ia, ma nai alo nei vaega o le tatou polokalame. Lea lava ou te vaai atu i le tagata lea, pei ona fai atu, e leai se tusitusiga a le tagata lenei e le taua ai le afioga i le alii Palemia. O ana tusitusiga uma, e alu alu lava o le afioga i le alii Palemia. Sau foi ma le fepuleai, lisi e fepuleai, o latou lava nei. A o tagata ia e fai atua mea ia, o lea tatou te matau lelei atu lava, le ai mamoe lele ma le kamiki kaa lele o kānaka. A. Po o fea e o i ai tagata nei, o lea tatou te iloa atu lava le matautia o le taufaaleaga, ae tou te silafia Samoa le tulaga lea ua vaai ai le Afioga i le Palemia. Ua atili ai, a, na malosi le Afioga i le Palemia, a, aemaise ua atili ai na malolosi le tatou Kapeneta ma le Faigamalo. E ala lea o te fai atu faapea foi lea i nai au uo, ma lava a tatou te talitali i ai, aua se isi e tali i ai. Lava ia tatou ia ma le master ia Molimauola, pe o mai le fake pages, pei lava ona ou fai atu, ua masani lava tatou i le mea lea. A. Nisi lea fai mai, aua le tali foi i ai, leai, na mai lava i le 2019, o lea lava tatou te taua, ia e fesuesueʻe mai lava. Lea ua vaai atu share ma le tagata i luga le le mea lea sa tupu i le 2022 ia Isaia. Isaia Aiono lea sa galuia mai au ma a. Lea sa ou fautua atu ai, aua le toe share ina i outou i luga mea na laga e a. A tou silasila, o le alii lena la e elo i totonu o le falepuipui a Niu Sila, tulou, ia le alii lena o Isaia ma Gamulauulu a Gamu a, ia po o le papa namu lea na i ai, o la e a, o la e fai ai ia ia le savali a pagota i totonu o le a foi, o le falepuipui i Niu Sila. E le o toe i ai la se taimi e toe sao mai ai sina mea laga la ua a, ua matuai mautaitaia ma le tagata. Ae aua le toe share mai foi outou mea 2000, lea ua uma ona ou tali atu i ai le tali ma sa a, ia laga masalo outou ia e fou mai luga ou te le i iloa le taimi, ia, o nisi ua send mai fai mai, ma le faiga mai o oe i le alii na leo, a. Vaai le aso na e fai o le aso lua, a, aso lua lua, ia, 2020, a, 2022, a. Na ona faamanatu e faapena, e alu ai le tatou taimi faatumu ai fua lata, a, lata box lea foi le send mai, send mai. A o le mea ua leva, a, lea ua uma ona ou tali atu ai, a, faatalofa atu ai foi ia te outou, aua i latou nei, o le tulaga foi lea sa ma faasoa ai foi ma ma se tasi foi o, a, o tau aiga, mea a, mafuta faatasi ma matua o, ia o le atalii lea ua maliu, Lorenzo a Lemani. O le tama lea ua maliu, si atalii lea ua maliu, o le tagata e le nofo i, e le nofo i, i, i Vietnam. E le nofo le tama lea ua maliu i Vietnam. Nei le faafofoga lilaga a. Faatoa 3 aso se tama, pe faatoa 2 aso se tama i, i Vietnam, ae tupu loa le mataupu lea. O, o se tama lea ua maliu, se atalii lea ua maliu, e nofo i Dubai, e faigaluega i Dubai, ma o le lelei o le galuega, ia, ona o lea e alu ai i luga foi faapea e leaga le king, a o le tagata e faigaluega malosi ia. Sa i ai foi si ona tuaa sa tafao e 6 vaiaso sa tafao ai. Ona o le naunautaiga foi lele ua suia le olaga ma a, ui ui. Ae le uma ai lava la le mea lea o le felamalamatai. O lea la e pei e nofo ma ma le mafatia ia le aiga foi, ona ua tele le suiga o le a, o ai na ia faiaina le plan lea sa o ai i Vietnam, a, a o le atalii e nofo ai i i ma faigaluega i i. Ia, e i ai le talitonuga foi lea ni manatu o si tinā, ia, e 2 vaiaso na i nei ae tupu loa le faalavelave. O lagona foi lea faapea, ai a ana i ai pea i o, e leai lava se mea e tupu. A. Ae o lea e matau atu i le kegi lea sa i ai si atalii, o le kegi tonu lava lea o le latou faamoemoega atoa le tama lea, a o i Sini. A, o le latou faamoemoega ma nisi foi alo o le atunuu. Ma e leai lava se isi, pe o le au Lepanona, talanoa atu ona o le au Lepanona lea e ona le kegi lea sa, a, lea sa i ai ia si atalii lea. O le mea la lea ua tupu mai, alu ese mai loa ia, a, o na iloa ai ua amata ona tasui ua tatou Samoa, e i ai le lagona foi lele e sili ai le tatou o leaga e i ai lava le agaga foi le tatou e musumusuia ma talia. Sau loa lea o se tama faatu loa ma le kegi lea ua, a, lea ua i ai le taimi lenei pei ona i ai le, le coconut town, a. O i la i le au Lepanona, a, amata loa ona fai latou connections fai, a, ae o le a o i ai totonu i isi atalii, o la i ai le fesootaiga a laualii ia ma tagata la i Samoa, a, lea e pei ona outou silasila i ai i ata i luga o upega tafailagi. E pau lava le agaga foi lele, a, e faamafanafana atu ai foi i matua o le, a, o le atalii, ona o se mea e le i mafaufauina. A, ua uma ona sui le tagata, pei ona fai atu, faigaluega malosi ia tamaiti lea i o i, a, ia i le nuu lea, le atunuu lea sa i ai. Ae o ai le tagata na ia fuafuaina le o i o i le, a, o i Vietnam lea na maliu ai? O le luitau lava lea mo tatou. A, lea ua ou vaai atu i tusitusiga, ua fia tuutuu mai ai ma ni usu o le aualii ia o Mauake, a, pei lavea o le latou kegi foi lea, tou vaai foi i le, a, ia Taleau, a, mea, ua pei lava o tagata foi ia i totonu o le kegi, a, ae tasi ia tagata palaaai, a, tasi ia tagata palaaai, le aualii ia o Mauake ma lana kegi lea o le, a, o le, a, Atapeli. A tou silasila atu Samoa i le, i le, i le, i le, i upu ia na fai le tagata lea, a, ia, o i e tau mai ai i le lafi mai o le tagata lea i pusa ia ma faamomoli ia e ave i Samoa. Lea ou te talanoa atu i le tele o mea ia ave i Samoa lea ua amata ona maua. Lea ua o atu tagata ia a ua loka mai le filifili le tele o vaega, a, lea ua outou silasila. O le tele o mea lea na avatu e tagata lea. Auala atu, lea sa avatu i le kamupani, lea faatoa vaai i le, lea ua agai atu le leo, a lea ua loka, matuai loka i filifili. Vaai la i le agalelei lena. O ai le tagata lea e masalomia i le avatu o taavale i le kamupani taavale lea? O le fesili tele lea e tulai mai, o ai le tagata lea na te avatua taavale ia i o? E leai se fale taavale numera tasi na avatuga i le taimi na tulai mai le SAB, na le tama lea o Mauake ma le tagata lea o Leatinuu. Le ala lea e vevesi ai faapea le tama lea o Limonu, leaga o le latou, o le la, tou vaai foi i le omai a le aualii ia na avatua ia le alii o alii o le vave ma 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 fake pages lea ua aumai nei Fuimaono o le Talalelei. Tou vaai i le sau lea ua sau ai nei. Lea ua amata ona taitaitasitasi mai ua leaga foi o le latou peleni atoa lea o le a le maua. Tou vaai la i le taimi lenei, lea ua oso Mauake e fai le a? Fai lana leitio. Aisea? E tau pupuni atu ai le mea lea a, ma lona talitonuga e le maua. Lea la ua pa loa i i ma le a, aafia ai loa ma si atalii lea. Lea ua amata loa, tou vaai lea lea ua maua atu le isi alii na la sola. A, le toe taofi mai lava le malae vaalele. Tou vaai. Toe taofi mai lava le malae vaalele ae o le a alu. O ma lona toalua. Tou vaai i le a, mea fafau e tagata ma le le iloa o lo o silasila le Atua ae aua. Aga faapea o sailele le tulai mai lea e faafofoga mai le lagi a le Atua ma fia mea gaoni. E leai se mea faapea e maua ai tagata faapea i Samoa. E tupu lava le mea lea sa tupu mai i Vietnam, ae filemu lava Samoa ona o la e ola fua i le ola, la e faaaoga le ola ma le malosi o tagata e pupuni ai le mea valea lea e fai. Tou vaai i le taimi a le Atua lea na i ai, lea ua i ai nei le Afioga i le Alii Palemia. E leai se maa o le a le fulia. Lea la, ana leai nei la le mea lea, ana, ana o lea e Palemia mai pea Sailele ma Fiame, e le loka tagata ia, ma e le suesue. Tou vaai i le matautia la ua oo mai i totonu o le atunuu o Ausetalia, le tauvalea o Samoa. E ala ona ou fai atu, ou te ofo foi au i ia tama Samoa na latou o fai. E le, e le laiti le uli ia. Po o ai lava la na faasoa atua, afai o le alii lea na loka, lea, lea sa fai lana tala foi lea, ona ia lea sa loka, a, o au e matuai ou ofo lava i le saina lena, a. E ala ona ou ofo, ona o le matautia ma le leaga o le mea lea ua tulai mai. Tou vaai i le saina lea na fai lana tala. Tagata tonu lava lena. Lea e sue nei e le tanu. You know what I'm saying? Yes, I own this. The previous owner has totally stepped to the side and is focusing on other businesses at the moment. I am currently running 100% of this company. I am not Samoan. Oh, I keep forgetting to show you guys the cars, man. Ko faafofoga ma ko faauka i le matautia. Matua matautia le mea lea ua ua aliali mai. A ua, o ai na faia? O le autū foi lena o le tatou polokalame i le taeao lenei. Na ua faaautu atu. Mafua mea uma ia, ona ua o atu sao lava Saina ma latou passport ua uma ona fai e le HRPP. O le pogai tonu lea ua tupu ai le mea nei, ua agai, manatua le atu lea na le ia e Saina. Leai ma matuai tapugipugi lava gutu i le immigration a Samoa ma media Samoa i le taimi na o atu ai Saina, ae o atu ma passport Samoa. E le i oo i totonu o Samoa se taimi muamua, a foi lea sa tupu le mea na ala kei o, e silafia uma e Samoa ia le mea lea sa tupu. O a, o le fesili lea e tulai mai, fea na i ai media i le taimi lea, a o fea na matuai faatapuni lava Sailele. Ko le lima tamaloa le kina faapea, lea tonu lava. O atu saiga le vaalele lea na o atu le vaalele tuusao, ae o atu uma lava tagata na, leai ma se isi na laku ma se passport a Saina. O atu uma lava ma passport Samoa, ae le i oo i Samoa. O le mafuaaga tonu lena lea ua mafua ai ona tupu le vevesi ma tele ai le aisa i Samoa. Le lagi lea e matala a le Atua lea ua talanoa atu i mea lea. O le atu a Saina lea na atu ai ma tupu mea nei, leva na iloa ai Sailele. 300 Saina ia na o atu i le taimi lea na sue ai le le maliu lea tagata foi lea sa i totonu o le container, ina ua uma le palota, la a fai le palota, loa le le Sailele, vai na uma le palota, avatu loa e Sailele 300 Saina. Ae o atu i passport Samoa, o atu loa le faia suesuega o le mea lea lea na maliu ai tagata i totonu o le container, ae avatu loa le iloa po o fea. Tagata tonu la na lea na o atu, lea e oo mai le taimi nei, tagata na lea e ilia le aulo a le atunuu ma lafo i Saina. Leaga e i ai lau uo, e i ai lau uo ou te musa tau atu, o ia na te talia le tupe. Tai fia 100,000 lafo mai Samoa, e lafo i Saina. Lafo mai o, lafo mai sigi, sigi sao ai Saina. Pei ona fai atu, o le ala foi lena lea e fiti e tele le aualii ia, ona la e latou te iloa e i ai tagata ia e pack. Pei ona fai atu le isi tatou polokalame, o lea e tutu atu i tua i Sailele, ia le ia Saina i tua o Sailele. O lo o tutū atu pea Saina i tua o Sailele ma tilotilo. E nofo la Sailele, matou te igoa la tele le mea la tupu. E le tautala atu la Sailele tiga na faasa mai i totonu o le o le Palemene. Tiga na faasa mai le court, aua ne i toe taufaaleaga la e fai lava aisea, leaga foi o la ua iloa lelei ia. Ua i ai Saina ia e mafai ona tautala faa-Samoa. Malamalama lelei lava Saina i le gagana faa-Samoa e faigofie ona latou translate ai i master ia Saina tetele ia tulai mai i le taimi lenei. A, ua vaai la i le tautalaga a le tagata lea Saina lea ua avatu atu. Se toe faafofoga mai ia, o ia e a, ona, o fea na, o ai na oo atu ai i totonu? O ai na oo atu ai i totonu lea tagata i totonu o le atunuu? A o fea foi o lafi ai? Of it. You know what I'm saying? Yes, I own this. The previous owner has totally stepped to the side and is focusing on other businesses at the moment. I am currently running 100% of this company. I am not Samoan. Oh, I keep forgetting to show you guys the cars, man. Fai mai oe Samoa. Pei o lana, pei manatua ko matua le mea lea na lea na alu atu a Saina leai ma se tupe le taga e pu le taga. Alu atu a alu i o i fea? I le NPF o lo o tui mai ai le afu sisina a tagata o le atunuu ma ave latou tupe e teu faafaigaluega i totonu o le NPF. Alu atu a le Saina e pu le taga, leai se mea, tago loa Sailele, avatu lona son-in-law la ea, la e pu le CEO i le NPF. Tago loa kosokoso mai Saina lea, alu e aumai sau a 7 miliona kālā. Tou vaai. Tago loa le Saina lea aumai le 7 miliona, leai ma sana tupe e manao e a, e fai ai pisinisi, le totogia, a ese le isi 3 miliona, lea na maua ai le 10,000, 10 miliona. Leai se 12 masina, leai ma se mea na totogia. Le a se tala mo a Panoa i le atunuu i le faamalamalamaga mo le mea na? Leai ma se tali a Sailele i le mataupu lea. Pau lava le mea lea tupu nei, o le ave o tupe e Saina. Vaai la i le taaalo a Saina lea ua taaalo i atunuu. Ana le migoi atu ia le tatou Palemia i le taimi lenei, Samoa ua leai tatou. Ma tou vaai la i le pu, vaai le talagata lea, o ia e own. Titi e faapea mai, o ia lea e own Samoa. Fia le aitalafu lea na o atu fai? Manatua pei ona ou faamalamalama atua le mea muamua, na mafua ona aveese Tutuila ma le laina lea na na aumai taavale Tutuila, mafua ona aisea? O le tele o le aitalafu a Samoa i Saina. Mafua na manao loa Saina ia Samoa, sui la le itu auala, lau atu loa la taavale a Saina, fapau ai i lalo tou, ae aua ne i toe aumai taavale. Le ala na aapa atu loa Sailele, sui loa ma le itu auala. Na alu ai i lalo, tou vaai i le mea valea le tamaloa na fai. Aua o le tele o le aitalafu na sa i ai i le taimi na i Samoa. La atu loa ma le Saina fai atu loa, ia a le mafai ona totogi, aumai le mea lea. Manatua lea sa tau lava le malae vaalele, le malae vaalele Saina. O le uafo le uafo Saina. Na mafua ona fai mea na, o le aseta a le Malo la ave i Saina, leaga ua le mafai, ua le afford ina e tatou ona pay. Le ala lena na fai ai loa le deal lea, o le a aveese loa la nai o tatou uso tuofe ia Tutuila, faasa ma latou taavale latalata mai i, ae o le a sui loa le itu auala. La, lea ua tumu ai. Le gata la na lau latou taavale, ae lau koe ma tagata e o atu ma latou passport a Samoa. Ua vaai la le faiga o le passport lea na fai e tama ia. Ua leva ona fai. Le ala faigata lena a le Ofisa o le tatou Palemia, leaga o lea e i totonu le fafine leaga lea, lea e i totonu le tevolo le toalua limoni ma isi lea e i totonu o le mea lea. A le aveesea tagata ia, o tagata foi e toe malepe ai le tatou faigamalo. Leaga lea e aliki mai lava mea e, le ala foi lena e taamilomilo ai lava ma, ma ee vale le tama lea e laki pupu lea o Limoni. Leaga o lona lima taumatau a o oe sau ai mea lea laina pisa. Ko vaai ai ki na faasa mai ae omai lau mai e fou tatou faa lotou faafofoga ma le tatou faalogo. Mea ia e tautala mai ai. Ae tautala mai e leai ma se faamaonia o nei mea. O le laua e talatalanoa ma lona toalua i mea pepela la e lau mai i totonu o le Ofisa o le Palemia, aua foi ua le toe ua le toe trust ina e le Afioga i le Alii Palemia nisi vaega o le Ofisa o le Palemia. Leaga la foi e uma fai ae liki mai, lea la talanoa atu pea i le mea lea. A, lea la ua oso mai nei la le alii lea o, a, le, le, le alii lea o fia, o fia tautaua, o Mouaki, a, ma fai mai o ia e, a, o ia na, na, lea la e tali atu ai le tagata lea, a, e, e leai ma se vaega faapena e ono sau ai oe lea Limoni ma, a, a, Mouake ma, leai se vaega faapena e le i, e, o oe a ia, a, a, ae ko silasila lelei le, le tusi lena na fai e le tagata lea, a, e matua, ua, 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 tusa le mea lea ua i ai, ua fia, ua fia koko na, na, ka towel atu ai mai, ia ma le lii o titaponi, a, ko vaai ai ua fia, ua, ua fia tautaua atu ai ma ia, a lea ua fai atu ia te oe lea, oe lea, le alii lea o, o ai ma asu, tatou fai ia le ai ma le asu, a, le alii lea o, o lea ua omai nei fai le latou, a, lea ua fai le latou leitio, ona taumafai lea e faatoatele ai le lagolagoina ia pupugi le mea lea, lea ua pa mai. O ai na mafua ai? Mai ia, ua vaai i le mea lea ua i ai, ua tuuai i le afioga i le Palemia. A lea ua talanoa, o latou la ia, lea ua toe avatua le ata lea, a, o i latou tonu nei, lea e faagasologa le vaega lea, a. Tou silasila foi lea i le vaega lea a Mouake, ia vaai, ua vaai le, a, vaega lena a le alii o Mouake, a, o le au palamimimi uma lava na, tou vaai ai le, a, sau ai ma le isi le mai la le fia ola, tou vaai e tu mai e masae uma, tou vaai, ia, le alii lea o tagata. O ifo ai ma isi au mamai, a latou tama faamoemoe, tou vaai tagata la e tutu mai ma, a, le Lepagona la e tu mai ma, a, lea ua fai atu, o le tele o taavale na avatu i Samoa a le atunuu, afai o tou, a, o le tele o taavale ia na avatu i Samoa, na alu atu ai le aisa. Lea lea ua tou vaai le, le mea lea ua matua le pisi, lea ua, ua pei e se, se saveu oteote a tama lea o, o le atinuu. Leaga foi o le toalua o le atinuu, a, toalua o le uso o le atinuu, sa CEO le custom. O a mea uma e alu atu, bam, sao a, ua le mea na ola ai tagata ia, a. Aisea la na le tupe faapea mea a o ia i totonu i o? Aisea na le toe oso mai ai oe le, ia le atinuu ma, ma tele mai au tala ma faaleaga mai le faigamalo ina ua tuli ese lou sister in law mai o le, le custom? Aua a na i ai ai i o lou sister in law, e te le pisapisa, e le sau foi le alii lea o Mouake e fai mai lana leitio. A, mafua i se a? Ko te manao e lagolago ia faaleaga, o le a la mea e fai kou leitio? Ua leai se aoga, lea ua maua mai nei, o le mea na mafua ai nei mea uma, o le avatu e sailele ma le HRPP, o le ausaiga i passport Samoa. Mafua i se a? O le tau totogiina o aitalafu a le atunuu. Lea la ua ua tulai atu le faigamalo, a ua matua vevesi i le taimi lenei. Tou vaai le mea ua leva ona faufau. E le faatoa fafau nei. Leva ona fafau le atuga o Saiga ma pule. Lea o le tala a Sailele fai soo lava, e leai ni fanua o faataua mo Saiga. E le o le taimi. O manatua Sailele lau tala lea na fai. E le i fanau mai tagata e latou te totogia le aitalafu. E le o le moto lena lea e alu ai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le taimi lenei. O le moto ma le anavatau o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le taimi lenei, o le faamuamua o ona tagata. Ko vaai le tala a le tupe lea ua aumai nei. O le aso ko vaai le fiki lea ua fiki ai Sailele ma le HRPP. Ua matuai lavevea aisea? Ua foi la ua maua le tālā a le faifaatoaga. Lea ua maua le tālā a le tagata le faigaluega, maua le tālā a le tagata lea e maua i ma'i tumau, ma i latou foi lea, lea ua faasafua le tupe. O le a le manaoga lea e talanoa mai Sailele? O lona talitonuga e le taitai tufa, e le tatau ona tufa faapena tupe. Ou te ofo la i Samoa le lagolago pea le mea lea e tetee mai ai tagata nei. A o lea ua, lea ua 1.5 piliona le tala autu o le tupe 2026 i le 2027. Lona uiga, o le a faasafua, o le a le tagi lea e tagi mai lau alii ia? O le a le tagi lea? Just a folafolaga, just a folafolaga. It never happened, never happened. What happened now? Lea la, lea la silasila Samoa, mea muamua la oso nei tausisigafua. O le vaiaso fou, tasi lea vaega na na aumai e le namatau o le atunuu. Lea, tupe ai, a foi lea i totonu o le tupe lea. A o lea pese fea aumai mai ai tupe, fea aumai ai tupe, na o le folafolaga lea e fai. E le, e oo, se uma tatou oo atu i ai. A o lea tatou talanoa pea i le mea lea e maliu o si atalii lea. O lea e tau saili, ona o se mea na fafau e le tagata, na mafua ai ona alu si atalii lea, ma o ma lana uo e sao, lana uo lea na tosoa maia, a, o lana uo lea sa tosoa maia si tama nei, a, la ua na lea na o atu, a, ia agai o i Vietnam, ai le nofo i Vietnam si tama, a, faigaluega a ia, lea sa i ai foi ia si ona tuaa, e ono vaiaso o i ai si ona tuaa ia i Dubai le ia i faigaluega ai si ona tama, a, ae fai mai la le tala foi lea, a, fai mai le tala, ana faapea le sau, ailoga i se mea e tupu, a, ia lua vaiaso i nei ae tupu loa talofa, ia faamaise atu le agaga o le Atua, a, i le tinā faanoanoa, iloa e oo uma i tatou lagona faapena i taimi faigata faapenei. O le vaai atu ae aua lea e matau atu, a, i luga o le i upega tafailagi, ia le taimi e tupu ai faalavelave, e lagona ai le, a, a la ua, ua, ua agiga foi i news a Ausetalia, a, avatua le news lea na mai Ausetalia, e le toe alo, nei la, o le ala la faafetai foi lele, ona o le tulaga lea ua i ai, ua le toe alo la Ausetalia. Lea la ou te vaai atu i le, a, i le vaega lea Mauake lea na, lea na faaali atu nei, a, pe o tou silasila mai i le vaega lena, a, ia, lea la la, la amata ona sue, tou vaai i le upu a Mauake se i ou avatua le vaega lea. A, matua la le vaega lea, o lea ua talanoa mai Ausetalia, Samoa, le toe ia, le toe alo Ausetalia i le mea lea. Ia, na outou silafia le aso Faraile na oso ananafi. Lea la, se i avatua le saunoaga lea a le Komesina. The so-called coconut cartel. An organised crime network that has been responsible for much of the gang violence in Sydney over the past 18 months. Taken down after a series of raids at Quakers Hill. Police search warrant, open the door! Edensor Park, Tallawong and Blacktown. Police search warrant, open the door! For a long time, we've been playing catch up. For the first time, we think we're on par. Organised crime officers nabbing the accused head of the cartel's Australian arm after allegedly linking him to 200 kilograms of the drug ice stashed inside an Emu Plains warehouse. The Coconut Cartel are former members of the Mount Druitt street gang KVT, once muscle for the Alameddines, now mortal enemies. At the top of the cartel food chain was Lorenze Lemalu, who was assassinated in Vietnam last week, leaving wanted fugitive Anthony Pele as the most senior figure of the gang. Pele is based in Southeast Asia, sending orders to alleged onshore leader Henry Cooper, who police nabbed last month in relation to the drugs found at Emu Plains. Plains. Yesterday, police arrested 6 alleged middlemen who were accused of distributing drugs for the coconut cartel. This month, detectives also arrested up to a dozen foot soldiers, mostly contract criminals, including teenage boys and women. One of the most alarming arrests, a corrective service officer accused of supplying the photos and addresses of gang members to rivals. Police say she's one of many. A lot of the people who are providing their contract service do not know who's asking, do not know what it's for. Tonight, police turning their focus to crime lords pulling the strings from overseas. Those people hiding in other countries and who are complicit in causing the violence in New South Wales, we know who you are, we know where you are. The so-called coconut. Le toe i ai se alo a leoleo i le taimi lenei. Aemaise la o Sini, e avatu pea lau fautuaga nai nai o tatou tagata, aemaise foi a si au uo sa ma faasoa i le tulaga foi lea. E le o misi lava leoleo i le fale foi si vaega ia, a o lau lea fautuaga, ia, silasila totoa. O la e talanoa atu foi, o la e toa mai lava ma, ia silasila totoa. Tele o faafitauli, e faalogo atu foi na na osofai foi nisi vaega o tafa o lo outou maota. E i ai le talitonuga Samoa, tatou tutū faatasi. Tatou tutū faatasi nai o tatou alo ma fanau o le atunuu, leaga o lea ua tatou matauina, na ala ona avatu e Sailele i o Saiga, ona na puipui ai lava ia ma lona loto i fale. Le manatu Sailele i le vaega lea. Tou vaai foi i faiga saiga lea ua fai nei i le lalolagi. O saiga lava ia e le suea ni a latou loia i le la i se gagana Igilisi. E sue e saiga ia latou faaloia ma le faamasinoga faamasino i le latou lava gagana. Na na uma ona pasi o le latou gagana i le latou gagana faaloia faapena, faatoa omai loa ao loa ma le faaigilisi. Le ala lena e toatele ai o loia a le atunuu lea o Saiga, leaga o le latou lena faailosofia. E pasi ma sue a latou suega i latou lava gagana, after that, ia faatoa omai loa laia e ao le faaigilisi e faigofie i a latou sailiiliga. O le auala lena lea sa fai e le tamaloa lea o Sailele. Na avatu e Sailele e atu Saiga ma passport, e sea? O le naunautaiga o le tamaloa ia i ai se ni tagata e puipuia ia. E le popole le loto i fale atoa lea o le atunuu, leai. Na manatu lava le tamaloa e le toe pau lana faigamalo, ma o lana faigamalo foi o le a pule ai Saiga. Talosia, aua ne i galo ia outou le 40 tausaga e rent ai e Saiga lou fanua. Aua ne i galo. O ai e ona le mea lena? HRPP. Ou te le iloa po ua toe oo i ai se tofalaiga a le Afioga i le Palemia ma le tatou, ma le tatou Malo, leaga o le 20 muamua e nonofo ai Saina i lou fanua ma fai ai se pisinisi, e uma le 20 toe top up atu ai ma le isi 20, lona uiga 40 tausaga. E oo atu i le taimi lena, ua fia, ua matutua le fanau a le Saiga lea e nofo i i. Ua faiilagi foi le folauga a a tatou ia sa sainia le agreement lea. O le a le mea o le a soo ai? Nofo ai loa ma le Saiga i i. Le ala foi la lea sa vevesi ai le taimi lea na lea foi na masani ona avatua a, le 40 lea, le muamua le 20 le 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 rent ai a. Manatua e uma loa le 20 na, toe top up, ia le taimi lena ua amata ona fai faifagau ai i luga le a. Ua a faapea la o tua atu i o la e i ai lou fale, la ua tuu mai luma o le fale e fai ai le pisinisi a Saina. Matua le tala Sailele, fai mai Sailele, se a uma lava le 40, na alu lava lea o le Saina ia, a, ae tuu meatotino na e te pule ai. Lea e faafofoga mai le lagi a le Atua. Ma e ala ona ou fai ma ou taua le suafa o le tatou Alii, ona o le matuai le faamaonia o lea mau. O auala ia lea tatou te iloa ma, ma taumafai e tuutuugutu atu ia Samoa, leaga o le mea lea e tupu, o lea te Samoa, la e faafofoga mai le tatou atunuu, sa tatou faalogologo uma outou faafofoga i le Palemene o tautala ai le tamaloa lea. 20 tausaga e rent ai le Saiga i lou fanua e fai se pisinisi. E uma le 20 tausaga, top up loa le isi 20, 40. Afai la laga avatu Saiga oi te tu i tua, e build up, build up ai i Saiga lea i le 20 tausaga, 30 tausaga, e oo atu i le 40, ua matutua le fanau a Saina i Samoa. O le a le mea ua tupu, e aapa mai pepa, ua alu ae ua o ifo foi i luga fanau a latou ia ua maliliu, ua le iloa po o fea o i ai na faamaumauga. O le a le mea e tago atu loa ma Saina, ave loa se mea e tupu po o fea se isi vaega e tuu ai, finagalo loa Saina latou eleele ia. La e taalo mai le tamaloa faapea tatou tatou te valea i le vaega lea. Ou te faafetai au i le Atua o lea ua tulai, e ui lava na isi vaega foi lele o le tatou faigamalo i le taimi lenei o lea e lamatia e le aualii ia, ae ou te faafetai o lea ua laveai i le atunuu. Ua vaai tala a le tupe lea nei, o le naunautaiga lea ia sailele ma le vaega ia, aua, aua ne i tufa atua se tupe i o. E ese la le taimi lena o sailele naunau i lona manava ma lona aiga ma lona faasiosiomaga, ese le taimi lenei ua tatou i ai. Taimi lenei, o le taimi o le afioga i le alii Palemia ma lana Kapeneta. Faasafua se mai lenei, tele o seleni ia. Lea la ua faasafua atu seleni, a lea foi fai mai, ina ua sau le Tala o le Tupe, fea e aumai na tupe? Fea e aumai ai na tupe? Ae Samoa, tau sola le tagata lea na tau sola i le malae vaalele e alu, leai ma ni tala a le media na aumaia. Ah, leai, faapea lea, ua laki lava le newspaper faavalevalea lele, ah, a lea pei ona fai atu, ou te ofo Samoa. Lea ua amata ona tau sosola ese tagata na avatu sailele i auala palapala. O le sue mai loa le a? Sue mai loa le Saina lea na faia le, a, lea fai mai o ia lea ua onaina le kamupani lea. A o le kamupani, lea lea ua tou silasila atu ua, tou vaai lea na matua pa, ua, vaai le, le loka lea ua loka mai ai. Fea o i ai taavale? A, le una lei lea. Fea o i ai taavale sa tou, e fesili lava le lea tulai mai. Tou vaai nei mea soo ai taavale fale taavale, ua vaai le lokaga le loka i le pa. Aisea ua toe loka ai le tou pa? A o fea o lafe ai oe Mauake lea na la, ua, lea ua tau sao atu i le taimi lenei. Leaga o le taimi lea e i ai Mauake i le le au au kalapeni, ia ua le underbelly, ia, ia pei o le isi vaega lena o le underbelly, o le au Lepanona lena e i ai. O atu ai ma le isi au vale Samoa na e tutu mai e peni vale, a, ua silasila ai foi lea ua peni vale foi lava ma latou, ma latou tutu, a. O i latou na lea e maimau ai le eleele a Ausetalia tutu ai. A lea ua tali atu, lea ua outou faafofoga i le tali a le Komesina a Ausetalia, e le toe alo lava. Na sina vaega, pau lava lena le mea fai mai, na sina vaega e fia, e fia iloa o le a se vaega osofai e leoleo. Tasi la lea vaega ua tatau ona osofai e leoleo. Tasi lea vaega. Le vaega le autataa ia. Ua le faaigoa le vaega lea o le vaega le autataa lea. A. Kou vaai kou silasila atu le autataa. A. Ia, kou vaai matuai. Ua ia ke ofo. A o le tagata lea e faauouo mai o, o le Lepanoga o le tagata la. O le tagata la lea e fai atu, lea e lako ai taavale a le alii lea o, a. Ia ma le latou tala, vaai loa i le tala lea. A kou silasila lelei i le tala lea Samoa, le tala tagata lea. A. Lea sa fai ia Lea sa fai ia, ia, ia tagata. A. Whoever e sau e tau faafefefe pe loke o e puloku, e mautinoa lava e tanu i le pu e tamaiti o le ata kalapeli, peli, a, i le se ata peli o le au kalapeli, a, ia o le tala lena i le au fasa lena. O le a la sau silasila Samoa i upu ia? O le a sau silasila i upu na? Lou atunuu pele. O le a sau silasila i upu ia? Se upu lea e fai e se tagata e le o lavea i kosiki, ia, ko, a. Tasi lea vaega taua lea tatou te iloa ai. Tasi lea tagata na laua atua taavale i Samoa. Ko vaai le fiti lea ua fiti ai nei tagata lea o Leakiu. Ko vaai auala na, na sao atu ai le truck i Samoa. O le tele o aisa na avatu, avatu i container ia la ua toe maua ake avatu ai taavale. Ko vaai, o le fesili lea la avatu, aisea ua le continue ai pea le mea lea? Le avega o taavale i Samoa. Lea la tatou vaai atu le patila a le atunuu, lea la tatou tilotilo atu ai ua amata ona gau le apaau. A o le fesili tele, aisea ua le continue ai pea le avatu o tou taavale? A, a o nofo mai o le a, le sister in law a le atunuu i le customer a, ma e le kiutea. Le ala lea lea ou te talanoa atu ai, aisea na le continue ai pea le a, le alu o tou mea ia na fai? Lea ua tulai mai le faigamalo, aisea? A faapea la tou te mamā i mataupu tau aisa ma mea faapea. Aisea la ua le fai ai pea le tou sootaga lea? Tai masina ma ave tou container a taavale i Samoa e faatau Samoa lea e faatau i le Atinu. Aisea? Ti. A lea ua loka le a. Lea ua loka i filifili lea. A lea ua loka i filifili le. Kou vaai. Le mea ka lau koe taavale a tama ia. Se i silasila lelei atu i le mea. A. Fea o i ai. Kou vaai i le tamaitiiti ulu poo lea a. O le tagata lea sa tatau ona matuai. Fea nei o i ai. A. Fea o i ai kou, kou vaai le, lea ua, o le a la le mea ua toe loka ai. Aisea ua tou loka ai? A o le mea lea na ai, sole, le owner lena, le tagata lena lea e faia le mea. You know what I'm saying? Yes, I own this. The previous owner has totally stepped to the side and is focusing on other businesses at the moment. I am currently running 100% of this company. I am not Samoan. Oh, I keep forgetting to show you guys the cars, man. Aisea la ua tou sosola mai ai? A, afai la o oe le saiga lea, ua pei ona fai atu, ua matuai ia, mea muamua lea e fai e saiga pe a ko Samoa, o le a? Le muamua le fatu a le atunuu. O le a le fatu a le atunuu? O lau gagana. Mea muamua lea e osofai e saiga e o atu i Samoa, o le matuai lu'i lava le gagana. A. O oe i tula ele le oso i tua i le fale o le tulou lava ia le au Uber, a, le oso i tua, saiga loaloa atoa le tua o le aiga. Faapa atoa e saiga fanua na i tua atu le i mea lea i ai le au Uber, le oso i tula ele e alu agai i totonu, a. Saiga loaloa i ina. Mea na i ai faleoloa na i aiga i aso ia. O le fesili lea. Leai lava ma se vaai a le tatou Malo i le taimi lenei ua tatau ona suaki ese le mea na, ma sue fanua toe faafoi fanua o tagata. La ua matuai fai ai lava le fale mautu o Saina i ina. A ia tou vaai la i le tala o ia lea e own ina. Mea tonu lava lelei faapea ua tapena lau alii ia latou te own ina le kamupani ma own ina Samoa. Ae o le tali a le Atua i le faiga palota ma le faiga filifiliga lea ua tu matila ai nei ma amata loa titi mu mai lea ua amata sosola. Lea ua amata ona sosola i fafo. O le taua foi o le feau lea, ia toe kilini atoa. Sue mai tagata ia sa i totonu o le immigration Samoa. A. O latou ia, na latou issue ina passport sa inai omai ai. Pau lava ia o le mea na matua matautia, o le nonofo o Saina i Saina, ae issue atu Samoa passport, omai ai loa. Ko ai le mea lea e fai nei e Sailele ma le HRPP, a, ma latou a, maile ia lea e valovalo mai luga i le laau lea i le Malietoa. Lea e talanoa i mea, la e outou le talanoa mai ai media i le taimi lea na fai uma ai passport ae send agai i o i Saina. Lea na tau atu ai le vaa o atu Saina ma latou passport i se taimi, la e outou le talanoa mai ai ma faasoa mai oe Sailele pe afai tou pe afai tou faataitaloga mai se aumai lea e tataa nei. La e mea ua le talanoa mai ia mea. O isi taua na e tatau ona tou talanoa mai ai. Toe faamanatu, le ala lena lea ke tatalo atu ai le Afioga i le Palemia, a, i le Ofisa Faiga, Faigamalaga, ua tatau ona toe iloilo, toe faatepakase i tua i le 2010 agai i lalo, 2011, 2012, faasau, taimi tonu lava na, lea na malaga atu ai loa le, a, le malaga lea na o atu ma passport. Sa tele lava le faitioga i lena taimi, ae lai mai le polokalame a le tatou Palemene i lena vaitaimi, o totonu o le Palemene, o tua atu, ua nofo mai ai Saina. Saina loaloa totonu o le Palemene o Samoa. O koe faasa tagata foi na kamikami ki fia faalogologo, o le ata lea ou te manao ai ina ia toe lalaga mai la, po o ai na faia passport ia. Leaga e tatau ona toe lalaga mai le tatou atunuu passport ia, tatou te iloa ai le mea lea sa fuafua tamaloa lea e fai i le atunuu. Vaai le, a, le mea lea i Samoa, a tou agai i Samoa o tatou i inei, e a, leai ma, le vevesi ona o tatou, leai vevesi, a e agai i Samoa, ae peaceful la Samoa. E leai ma se silafia e Samoa i nei mea tatou te valaau ai ma faailoa i le atunuu. Leai ma sa, ae afio ai Samoa, e agai lava le Samoa e fai ana feau masani. Leai, o la e fai. Leaga e ese lava le agaga o tagata Samoa ma le, o le, o le aa lea o le tatou atunuu e malupuipuia i aao o le Alii. Leai, ua lagi tatou lea ua tatou omai, o lea tatou te iloa le mea la e tupu i Samoa, ae le o i silafia e nai tagata o lo o alaala ma papaaao i Samoa, la e peaceful lava latou. Ae te te i faalogo mai, sole manuli tatou alii a. O le agaga lena o te faafetai, ae o le mea lea e tau avatu, e toe lalaga mai la tagata na latou faia pasipona Saina. Ae po o fea foi o fai ai mea ia a Saina, aua pei ona fai atu, o au foi lea sa fai le maketi, sa fai foi le maketi. Nai aiga ia sa latou valaau mai la e fai a latou poloka i le maketi. E tasi lava le auala e agai mai ai ia faletalimalo o i maketi. O tagata foi ia e fai latou poloka e agai o i Taumeasina, e agai ia Eki, e agai i faletalimalo, la ua iloa lava latou faatautala e avatu lava latou i le taimi lenei lea sa ou avatua muamua foi, vili mai le tagata ua le toe i ai le mea lena. E o atu avatu o latou tautalaga ae foi mai ai le kiliva a Saina ua kiliva e Saina. O la e oo mai le taimi nei o lo o tausaili pea po o fea o Samoa lea e fai ai le atinae lea a Saina. Lea ua la ua kiliva e Saina le tele o faleaiga o le atunuu. Ua vaai i le mea lea, a, le, ou te fia ata le, le isi alii ia, Loua Kalii, a. Loua Kalii lea o si, si gapi logo mimi, a. O lea ou te talanoa atu i le mea la lea o le, o le, aua e le faigaluega. Lea ua sau faamatala mai lana vai ma, a. Ua le o e saveu i luga le a foi, ia le faatoaga, a, ma, ma se fai si maamaga. A vai, lea ua sau faakaukau vai i. A lea o atu Saina saveu i luga, a, maua ai lana tupe, ae na fagagau i le eleele o le atunuu. O i latou uma ia lea e tau faaleaga mai, o tagata e matuai le oo lava i galuega, latou lava lea e mea e faalagolago ai o le a? Tupe gagō atu a le Malo. Le ala foi lena lea vai sau le Tala o le Tupe 1.0 piliona, ae feitai ai, fea e aumai ai tupe? Fea e aumai ai tupe? Matuai matautia. Ia lea ua fai atu, o le talanoa atu lena, a, ae ua tatau ona sue mai le Saina lea. Ua tatau ona sue mai le Saina lea, se i matuai fai ai loa se matuai, a, se tuutuuga aua a le, You know what I'm saying? Yes, I own this. The previous owner has totally stepped to the side and is A le suea mai a tama lea, vaai po o fea i Samoa e vaai ai. Aua ne i toe ave i fafo tama tonu lava lea, e tatau lava saisai lelei le gutu saisai o aua ne i toe tuu ai se meaai. A, ave i Tanugamalala, se i matuai tama foi ia, ua leai lou latou faalala atu ai la, tasi lava le tala lea i ai. A o le tama la lea, faga le vae, a, o matua iloa lava vaai atu lava la o te tau loa. O la e tu i tua le toeaina lea. Lea la e fai mai lau lio, lio o le vave mai sia vaega ia, o la foi ua tuai si o a, si tatou Palemia, lea ua tau atu ia outou ia. O lea tou te tuaia i le alii Palemia ia nei mea tupu mai, a o lea ua tau atu. A na le faataga e sailele passport saiga e o atu ai, leaga e le, e le faatoa fai ai e Saina le mea lea. Ua leva na palupaluula mai Saina le tapenaga lea e sosofa ai le atunuu. A na tulai mai le taimi lenei ia Sailele, Samoa, le faafofogaaga a le lagi lea, ua le tatou. A foi o lana pule lea lea, a, ui lea, faafetai i le Atua. A, faatalofa atu ia Mei Avito, talofa lava Mei Avito, se i ou faatalofa atu la, a, i ai i tatou o, a, faatalofa atu foi Fale Natapu, ia malo, ia momoli atu alofaaga Pina Lamsam, ia Lanuola Taupule, malo, malo lava Lanuola Taupule, Sarona Muna, ia malo lava, a, fai mai Sarona Muna, feafea me, a, ia, sai, you know, ia kasi la ka sai visa, a, Tini Lavea, talofa lava, e maua i le ofisa o Lafoga, a, ia tupe po o ai tonu le, le ona, le ona lei, a, a, o, pei ona fai atu, sa foi ia, a, maua le ofisa Lafoga, Lea ua tau atu le mea lea ua saunoa mai ia Tini Lavea. O le mea moni lava, o tagata ia sa i le CEO i Matagaluega ia i ai le Lafoga lea na i ai i le taimi o Sailele, ua leva, taimi lenei la ua migoi. A, la ua leva migoi, pei ona fai atu, o le tamaloa lea, e au atoa lana pule CEO. E oo mai le taimi nei, o ai la le CEO la e i ai i le taimi nei ma le taimi o Sailele? O lea e au atu ai le lima sailele aua lana na totogi e sailele i tupe a le Malo i auala lea laundry money. Lea la na taimi la lenei na fia Talofa lau Afioga Laaulialemalietoa, o a mai? Ia, manuia, good morning, a. A o totonu o le fatu ma le loto, lea e uu limalua e sainele. A. Na ifo le faatoa 8 ea pe 9 masina talu ona tulai mai le Afioga i le Palemia ma le 20 tausaga lea matuai mau lava le maea la e uu i le CEO lena. Na ona shiny mai lava faapea, a o totonu i i, matua tumu le tapuai. Ua le mafai ona aveese, leaga ua ua somalie faiga tamaloa. Latou uma la ia e pei ona saunoa mai e tatau ona ave, lea ua tau atu e le taitai. Ai ai ua leva ua leva ona ga a ia Sarona Muna talofa lava Sarona Muna fesili ia Sam ia Sam a Sam Leo ia malo lava ia ia sao foi ae ia ae i ai foi le taimi a tailo i ai a a sa moli ia talofa talofa lava a Jacinta Peters ia malo faatalofa atu ia a outou ia mafuta mai malo Lili a Semisi a talofa Lili Semisi a Taulua Leatigaga, faatalofa atu a se foi Faatonu Sopoaga, malo John Wright, faafetai tele Logo Paina Tuala, malo lava soifua manuia i lau Afioga Meia Vito, talofa vaai a Savali Satele, malo Savali Satele, malo Siufogo o le taeao fou, ia e faatalofa atu i lau Afioga lau Susuga Tuilaepa, ia malo faafetai. O afea sina polokalame ma kamo le Leota ma Alofa atu ia Leota pe a fai sina polokalame, ia aemaise foi ia Mofanua. Malo le sa'i malo. Ei Aone Samu, faatalofa atu. A, malo Aone, faafetai tele. Ia aemaise foi ia Faatonu Sopuaga, a Tavale and Betty Afualo. Talofa atu Jane, talofa lava le susuga i le Alii Aoao. Malo le fogafoga, malo lava viia le Alii. Matau atu pea o lo o e laugauna pea, laugaina pea ia le finagalo o le Atua. O Tineu talofa, Mulipola o Tineu Lupologa, ia malo. Malo lava faafetai tele mafuta mai se foi i Sisiu Taulapapa ia ma Fale na tapu latou uma ia mafuta mai Afa Tupu a talofa lava lau susuga Afa Tupu ia Apasaga malo malo uso faafetai tele lava mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame ma le faasoa Ofa Tilia Smith malo a Ioe faafetai tele Malia Tunai malo Tina Nao faafetai tele Sofia Onosai malo Simalua Simalua Sauni, faafetai tele. Ipine Naivi, talofa, talofa lava ia Alena. Ae ia malo lava Manuele Pusila, faafetai tele Manele, ia aemaise foi se uma koe faatalofa atu se i. O le isi vaega o le tatou faasoa, o vaai atu i le i le talatalaga a se tasi foi mafine, O se i koe faafofoga mai Samoa so o matua le vaega lea, a, e lelei se o faasaoa atua si mea lea, a. Ma o Palemene po Kapineta a Laauli Malietoa Smith, outou uma ia, te talai mai le Atua e ta'u atu ia te outou, sauni e kilia ese uma tou pepa, ofisa, ma po o a tou documentations o lo o totonu o tou desk, totonu o kou kesi, ua oo le taimi o le a kilia ese ai outou. O lea la e avatu e a'u le warning. O le warning, o ia outou matata'u i le Atua, faalogo i le Atua, ma ia outou usisita'i i le Atua. Le Atua faaali mai ia te au, ou te faaali atu ia te outou, ia faailoa atu ia te outou lona finagalo, outou uma ia le au Palemene, au Kapineta, a Laauli. Laauli Malietoa Smith, amata tapena. Ia, a share atu tatou polokalame, share atu ka fia ae tausi lou matua, faalogo mai oe, a, alu e taele, oi loa, a, sa lua ueue foi ma lou matua fia mea ni a, vai, kau fai aua le, a, aua le pāpā kou, kou vaa kou alele kou mai le luga whakatu, lou ala atunuu, a, aua le pā, a ka faalogo la pāpā kou vaa malosi kou aisa kou alele kou mai le, a, lalau mai ngā la pisi ma, ma tele i fua le gasu le, faalogo mai oe, a, alu muamua e, a, e, alu e oo le vai, a, ioe, alu e vaai le, le, le vai masima lea i le sami, a, alu e oso ai, ia ma e alu atu ai lava i le, i fogakai, a, aua e te kaʻakaʻa po o fea mea na e kaʻakaʻa ai e sau faalala mai lou fia poto i luga o le, a, i, i ma, mau, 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 mau kala, a, ma aua te taua le suafa paia o le Atua ia Mevalea, Lea ua fai atu ai, afai la i se isi e malamalama i le matua lea a avatu ai le tatou polokalame, ia lea ua fai atu. A, vaai o latou gaulua oe ae togi oe i luga o le lagi. Ia, a, ia aua tou te ano i ai, a, mo le tagata ua valea le mafaufau i le aisa. Tou vaai foi i ai, a, o lea ua ou atu le, ia, i matou nei, ua ia, ai ngai loa ma se ala. Ia, o kala ke lo kasi lea feke pe nga nga o fia me. A, e loa atu a le tala. A, ia lea o manatu e tatau ona tapenapena o tou mea, a se i mao atu ma si o toalua i totonu e toe ave le malo a le supo. Talofa, talofa, ona latou fetagi ma vaai, faaoso mai foi sia vale sau, a, e pa mana te vaka i luga, ia, lea ua fai atu ia te oe le loomatua lea, a, ia, aua te, aua te, ua pei lava oe e, e, o le faimiti foi lele o Papo, a, e tusa lava oe ma le faimiti lea o Papo. Matua foi o Papo, a, e, e, leaga faimiti, ia, ia, leaga e tau ai matou aega i safari lua i o i, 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 a, a lea ua fai atu, e tusa lelei lava. Ma tatou faimiti whaangale leaga, a, ua le iloa po o fea ua latou ai se tama pera uma le auvaega ia. O le mea a pāpā loa vaa, a, a mata loa vaa mai luga e tau faaali mai latou. O le isi vaega o le tatou faasoa i le afiafi taeao lenei. Lea la ua avatua le faasoa lea a le tagata lea o Mauaki, a. Ia, talofa lava Edward Junior, malo se faatalofa muamua atu, a. Ia, aemaise foi ia a Tevaga, Tevaga Paula, faatalofa atu Tevaga Paula, mai o Lae Schuster, faafetai tele lava Frank Pasi, faafetai tele lava Frank, Franklin, malo Peter Lam Sam, nai uso le mafuta mai, a, talofa atu foi ia Boss, a, malo lava, malo faafetai tele ia Boss Soifua, malo lava, aemaise foi faatalofa atu ia Chris Charlie, faafetai tele, a, Tina Fanene, faafetai Tina Fanene, momoli atu alofaaga, ia aemaise foi Tevaga Paula, faafetai tele. Mani Saumani, faafetai tele lava Mani, faafetai tele lava Mani Saumani, Tevaga Paula, faafetai tele, ia aemaise foi Laki Mofanua, faafetai tele lava Laki Mofanua, ia Augustino Tulai, faafetai tele, malo lava Utu Ia, malo lava Utumago a Mareko a, a, ia, ia Ulumago a, a Mareko, faafetai tele, malo, manaia le Tuisi, malo lava. A, aemaise foi a Manuele a Pusila, faafetai tele Manuele Pusila, malo, malo lava mafuta mai. Ricky Tone, malo Ricky. Ia, faafetai tele lava mafuta mai, aemaise foi a, a, i latou na mafuta mai, ia, a. Fai mai le tala talatalanoaga a le vaega lea, o le a tatou oo i le tatou faasoa ia Sam, a. Te le toe oo foi le faasoa mai le uso ia Sam, togofie foi lana faasoa mai ananafi ia i le. Ae o lea ou te vaai atu i le faasoa a, a le tagata lea o Mauake, ia ma le fia, ma le fia coconut, ia, masalo le, a, o le fia coconut a lau tama lea, a, e gata ai oe, e gata ai le fao toalua. Ae lea se avatua le vaega lea. Ia tatou tulimatai ia upu ia tautala le tagata lea, o se mea pito sili ona leaga. Faapea ai e omai ma se, ma se tagata atamai, a la te vaai atu, la e omai ma le isi vale lelei, ke le iloa po o fea mea, po o le aso fia na fanau ai lea, lea aumai le talatalanoa ma se faafofoga Samoa. Lona vaivai ma lona, so so anga koe, ah, he dobbed himself in. Ah, basically he dobbed himself in. Yeah. Le ua koe fai mai, Samoa, Faamolemole Samoa, a i ai ni molimau fou i le mataupu lenei, agai mai. A leaga sa uge foi mea o Sam. O Sam le molimau ola. O Sam o le molimau ola na i ai i le po lea. O le ala le mea ua koe fai ai ia Samoa. Lea ua koe appeal ia Samoa e omai. E omai nisi molimau fou. Ke iloa oe, kasi le mea la la koe fai. O la la koe fai le isi fafauga. Kaukia. Sam 2. Kaukia. Sam 2. La la koe mai le isi Sam. Sam longa lua lea la. Sam longa lua. Ma mai mangisi la ko kama. Ah. Aua, ua le malolo le ka malo le mea. Ah. E iai ia le mea la e, la, la, la e pei e, e taofiofi e Laauli Alaiga, ua le alu ese Laauli ma le mataupu. Yeah. Ah. Cool ia le kasi. He kept on going. O le, ua, ua mai le faaiuga kalasa, ua le fiafia la ua sao. A la foi la koe amaka. Ioe. Ah. La foi la koe amaka. Ae e maua anga pepelo. E maua. E fiu e taamilo. E maua. E kasi lava le tilotilo atu i le mea la e fai mai loa le pepelo. O le a le mea la koe e talosaga mea a Samoa. Ioe. Leaga o nei ave le latou molimau faasalalau le social media. O le faamasinoga i le molimau a Sam fai mai o le molimau. Leaga molia ai nei. Yeah. O le fesili la lena lea e tulai mai tatou mafaufau. Ia. Aemaise le faafofogaaga a Samoa. O le a le mea ua toe talosaga mai Laauli i le atunuu i ni molimau e o atu? Lea na o nei a fai mai o Sam, o Sam, o Sam na i ai i le po lea. Ia. Ah. Ioe. Aisea le tau to ai ma fai sana molimau i totonu o le Palemene? Taimi o le case. Ah. Sa tatau ona tuu lona lima i le Tusi Paia ma tau to. O Sam na i ai i le po lea, o Sam o le molimau ola. Ah. Ah, kong. Lona vaivai ma lona, mm. Saosaoga ia koe, ah, he doped himself in. Ah, basically. Ia, ah, ke loe, ia, ia, kua si vale le leo kia lea po ai lea, ah, lea nga'o ia kia lea kore kalagoa mai ma le si vale o fekau ia la, ua, ia, ai foi, ai foi whāngau ma si mea ola. E lei, ah, e lei lau faasoa muamua atu muamua lau kalagoa atu i tua i le mea lea na eni ai le la faakalakalanoaga. Mea muamua, se aku ta polokalame se i tau ai le aualii ia, ah. Mea muamua oe lea Mauake le fautoalua, le toalua o Tuivaai lena e te lua nofo. E le tauto Laauli i luga o le Tusi Paia, o Sam lea. Faalogo lelei mai i mataupu lea ia manino lelei le mea lea na e pei lava ona ou fai atu Samoa i le mea lea e fai tagata ia. O le tau pugipugiina o le mea lea, le sootaga lea na na lau atu ai ana taavale container ae kilia le CEO ai, le sister in-law a Leatinuu, o lo o alu atu ai le aisa. Ia, la ua mea na tele i Samoa. O lo o latou pupugia la i latou polokalame mea ia, ia aua ane ia mamao lava le mafaufau o le atunuu i mea ia tatou. A tou silasila lelei i le mataupu lea e talanoa mai ia lenei vale ia. Mea muamua, e le mafai ona tauto Laauli a le Malietoa i luga o le Tusi Paia, leaga e le o le case o le hit and run lea na fai. Pei lava ona fai atu Samoa, na faapea tatou ai e popoto, a si o mai nei pelau e ma Fea o i ai lana fai mai, ia, alu lea fai lana mina, fai, le a la le mea ua e alu ai, ua e faataitai la, a, mea lea tau o le kopi, a, e te tautala e te fia, e te fia kama, ua la, ua e kopi, ua e alu la e a, ua faaoso atu ai oe e te oso ma e oso. Mea muamua, mea na iloa, e le mafai ona tauto Laauli a le Malietoa i le Tusi Paia, leaga e le o le hit and run. O faufauga. Lea ua e toe talanoa mai nei, aisea ua toe aumai ai e Laauli a le Malietoa talosaga mai le atunuu i ni molimau fou? Faalogo lelei. E ao ina manino vaega ia Samoa leaga o lea e talitonu ai le aumai lea e lagolago ai. O le mataupu lea ua alagaina ai le finagalo o le Afioga i le Palemia, e manaomia ni molimau fou. Mea muamua, lea ua taoto i Samuelu. Le toe lotea Samuelu. O a molimau ia ua i o ua silafia e le alii Palemia ma le Faamasinoga? O molimau uma i e le toe tagofia e le Laauli a le Malietoa ma le Faamasinoga seia oo ina pa fana. Mea muamua lena. Lea ua faamalamalama atua oe pe a faapea na te faavalevalea, valea mai ai ma le ulu poo na le a, lona uiga o fetoi alu ulu poo le a, le e le mafai ona toe aapa Laauli a le Malietoa i molimau lea ua i ai, lea ua i ai le Sam. Ae e i ai molimau i le mea lea sa lea sa i ai tagata ia i totonu, pei o le uso ET. A, mea fou mea nga, lea ua tau atu ai ET, mea nga lea ua liu ua, ua liu elefage ai ET, leaga o le tau pupuniina o lona uso, le uso ET lea sa i totonu o le taavale i le po lea na maliu ai Tuuau. O le ituaiga molimau fou lena, lea e manaomia i le taimi nei. O molimau ma le au Sam, fea o i ai Sam ia e fa na e taua? Oe lea Mauaki, lea e faafofoga atu le atunuu toatele. O le a lau tala na fai? Uma Samuelu muamua, tutū atu i luga le aiga, aua e te pepelo. Ma ko Samuelu lea. E toaia le Samuelu lona lua ia Sam Tuna, tutū atu luga tuafafine, aua e te pepelo. Aga iloa, aga maua oe e tamaiti o le aiga lea o matou i Toamua, saisai oe i Samoa. Oe lea, oe lea, saisai faatasi lava oulua ma Tetaponi ma ma Fanua. Leaga ua e tuuaia le maliu. I le sau lou Sam lona tolu, o ai e tuuaia? Tuuai le atalii o Sialo o se tamalii lea i Niu Sila. Lea foi sa tu mai. Aisea lea na e galo ai loa i le fia tausaga ma le masina na e gagalo ai, a lea ua e toe oso mai i luga, lea ua e toe sau foi e te faavalevalea lava. Sa feoloolo pe ana e te alu i o ia Faatu, e faatu lou gutu, a, ina ia, atonu o le a e talanoa mai ai, ua, ua go through lea foi, ia le la mataupu ma, ma tau malamalama ai tagata. A ua atili na pogisa lo outou aulagolago, leaga na sese, leaga e te faavalevalea. E le toe tagofia e Laauli faamasinoga mea la ua i luga o le Maota i le taimi nei, sauni e a? Sauni e pa faga oso. A o molimau fou ia e manaomia, lea e i ai le uso lea o ai? Lea e i ai Eric, le uso i ti. E le na o le uso la i ti, o i latou ia sa, sa latou tafafao faatasi, o i latou lea i matau le le ulugia matau. O molimau fou na lea e manaomia. Tu i luga oe matau, e faalogo mai ia ulugia matau. E te oti malepelepe lava pe a e le tautala i le faamaoni. O oe sa fufulu ai le toto o le tamaiti lea, o lou fale isinia sa fai e le taavale lea. Lea ua fai atu ia te oe, lea ua matua le soifua. Aua le pupugia le lua faaaiga ma Limoni, ae tu loa oe i luga, sao, o i sa na sau ai Limoni aumai le taavale e fufulu i. O le a le tala a leoleo na fai iā matua Tuau, ina ua fai atu le tina o Tuau, latou te fia o e vaai le taavale. O le a le tala a leoleo? E faasa e le Matagaluega. Ina ua agai mai leoleo fai i matua Tuau, ia lea ua matou maua le taavale la e, a. O le a le tala a Fine, tina o Tuau, ia mafai ona matou o atu se i vaai le taavale na lavea ai si au tama. Fai mai leoleo, le mafai. Faasa e le Tulafono a le Matagaluega. Lea la ou te talanoa atu ia te oe lea ulugia matau, afai o lo o e soifua mai ma maua lou malosi, e toe faaopoopoina nisi aso o lou malosi, pe a e gagana le mea moni. O le ituaiga mau fou lea, lea e alagaina e le Afioga i le Alii Palemia. E le o toe manaomia e le Palemia ni, ni molimau pei o mea lea na, na laua, laua se toa i. Pau ia o mea, o mea fou. O mea uma ia sa avatu oe lea Mauake ma, ma lau poo na le pei se ulu se, se moamoa. E, e tutusa lelei lava. E le toe lokea. Sam la ua i ai, lea ua sau i tua. Ma o le tali foi lea o tatou manaoga, matou manaoga, ia sau i tua tama lea. Lea la, saili le amiotonu. Lea la ua e talanoa mai, aisea ua fai mai Laauli e toe avatu ni molimau fou? Lea ua outou faaliliuga, le finagalo tonu lea o lea e naunau le Palemia. Mea fou lava, new release, a. Le toe lotea, lea ua sitoai mea ia. Ia matuai malamalama lelei, e le toe tagofia seiloga ua pa le fana. Lea, tasi la lea tagata, lea lafilafi nei o le uso ai, o le uso i ti. Ko vaai le sau le sau ai i ti. Ah, ko vaai le sau le sau ai i ti. Mea leaga ua tia'i le toalua. Tia'i e toalua i ti, tia'i e toalua ia, ia, ia tagata, ua vaai la le ole ai. Lea ua fai le latou vaega ma le tama fagū. Ah, sorry, ua kegi ma le tama fagū. Mea foi la lea e tiga na tau ua vaai le iuni lakapi ae tu i luga le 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 uso i ti fai mai ia e le faia e le e le e le ulu o ulu lea foi ia ia le i le vaega lea le komiti ia le au a leaga le au ua iloa i matua i le lakapi e lona a e le iloa i ti le mea o le kakamala kakamala mo se au ae a mea la le iloa laga a ua tiai e toalua i ti e faalogo mai. Lea ua talanoa i ti i le vaiaso lea faapea ua e leai se, se mea la leaga ai fua le au i luga o le board. A, afai e leaga le board, e tatau ona leai le au, leai. O oe a, e ese a, ese a Ausetalia ma isi atunuu, ese atu ma Samoa. O Samoa a faaletonu le ulu, ma lepe ai le siusiu. Ioe. Leaga foi na e fiu taumafai, na la e gaoi le luga. A, sau loa ma oe ia ua iloa, o la la a maua i ua tali, ituaiga molimau fou na lea e manaomia e Laauli ma le faigamalo aua le mea lea. Aua la ne i outou faaseseina le mataupu lea, a, faapea mai, a, ia, ma le isi mea fai mai, ua le malolo. Lea ua faalogo foi i le tala a le tagata lea ua ake, o lea ua malo i le faamasinoga. A, pe le tatau ona malolo ai loa. Faalogo i le tala a le faiga o le tagata lea o le fau toalua. E lelei lava la le mea o le a, e tautala, pe a na le fai o toalua. Lelei o maua ake. Matua o le toalua lea ko si ou uo, faatalofa atu si ou uso ia Tuivaai. Tuivaai, ia, aua te popole, o lea e malosi lava le alii e faigaluega e totogi si au fanau. A, ioe. Alofa atu ia oe Tuivaai, ia, na e alu lava oe ua e pese fiafia, o lo o i ai le tagata, a, e sulu le ulu, e, e, e fai lelei si au fanau, ia, ia, ia le alii la lea maua ake, a. Lea ua fai mai, o ai lau lau malo mai le faamasinoga? A o lea e a? A o lea e osooso mai ia pe aisea na te a taumafai e finau le mataupu lea. Faalogo mai oe Mauaki. E ala ona finau e Laauli a le Malietoa le mataupu lea, aua le faasese ai le atunuu. Ia tupu ma fai loa. O le mea lea na oi outou e pupugi pei o le mea ia na pupugi e le HRPP le ofisa o tagata, e le manao la Laauli a le Malietoa i le mea lena. Ia sue lava ia maua. Ia sue lava taulaaago ma le pau, maua le tagata na faia le faalavelave lea. Leaga o lea ua aafia le toatele. O le a le uiga o lau tala sa tatau ona malolo aua ne i kolotea, ae sau ma le tala Ou te le iloa pe aisea lava e gaugau ai Laauli e, e lotu e fai le mataupu lea. A, a lena iloa ai le tagata e alofa ma le faamaoni i ona tagata. O i lea tatou te iloa ai Samoa mo le tagata e a, e alofa ma le faamaoni i ona tagata. Ko vaai a Iesu ma le, ma le leoleoga Iesu o le mamoe. Iva iva mamoe, sao i le loto a. Soli, se le mamoe tasi. E le i tuua, e le i tuua e le leoleo mamoe, o ia Tavita, e le i tuua e Tavita le mamoe tasi e alu. Ae na alu lava Tavita e a, e sue, a, e aumai e faaatoa ai le 100 o le mamoe. A na faapea o Sailele lea e tu i i, ma o outou uma ia laulotoleaga lea e tu i le mea lea, E lua loa mamoe le loa, ia alu e la lea la lea iva valu ale la tele a. Le faapena, o le agaga lena lea e naunau atu ai, o le tou anavatau lena. O le naunau o le alii Palemia, saili tapito le amiotonu, le ua matua i loa ai le sao o le tagata, ma le faamaoni o le tagata e le o aafia i le mataupu, ua agafalo lea i outou. A na aafia Laauli a le Malietoa i le mataupu lea, Lea ua tau atu ma le agaga maualalo ma le faamaoni i upu lea. Lea foi faafofoga mai le agaga o le tatou Alii. A na i ai lava se vaega e aafia ai Laauli a le Malietoa i le mataupu lea, lea ua tau atu, na uma mai loa le case lea, uma loa. Pei o le mea lea e talanoa mai ai le le faaotoolua lea. Na, le aualii ia le au, a, ke le iloa po o ai le isi, le isi sosisi lea lea. Lea foi mai, fai mai le, le tala lea, ia lea ua manumalo. Ae aisea ua le malolo ai? Mafua ona le malolo, leaga foi o le tausailiga o le tagata ma le amiotonu a le Atua o lea tatou te naunau i ai. O le a faapefea la ona le malolo ae a? E tu faapea ia tafe mai faapea le a? Le toto i le asi nei tamaitiiti ae le suea le ala pei ona fai atu, ana la, ana i ai se vaega e aafia Laauli, ua tapuni le kesi. Le ala foi lea ua le moe ai le tamaloa le alii lea o, a, o tou uma ia Rimoni ma leaga o lo outou naunautaiga e taofi le mea lea aua le faia. Ko vai le tou palaai ma le tou le manao tou te o i le faamasinoga. Ko vai la ua alu e fai le tautoga manao e e ia Laauli ia le Malietoa e fai le la tautoga. A lea la i o le faamasinoga. Ko vai la ua alu toe apili le case. E sea. Pau lava le pili ai na o Laauli le Malietoa. O i tatou te iloa ai le tagata ua ua amata ona sisii lima. Fai lea tulai mai le Tulafono e oo i ai, a la ua, ua manao e toe soalaupule i tua. Ah, soli. Ua vaai matautia o le mea lea, e matua matautia. Lea la ua fai atu ia outou, leia, o le lua polokalame ma le isi vale gale, ua le tusa lelei lava outou ma le isi lauasa lea e ai mamoe lea. Tusa lelei, o le mea lea ua outou talanoa mai nei, pe aisea, lea lava ua inaina ai Laauli a le Malietoa i se tapito le, le, le mataupu lea. Mafua i se a? Leaga e le manao ai outou e tou te nofo i fafo. Taoga mai lava outou tou nofo tou te le aua o Samoa e la e naunau le alii Palemia laveai Samoa. Mea le manao ai outou na le fasiokiga o le atunuu tou vaai la i ai, lea ua outou le amanaia tou te manao e e tapuni lea ua uma mai le kesi a Kalasa a lea ua outou manao e a? Aua i kolokia. Leai. E le faapena se tatou mea, a, o le agaga moni lea e talanoa ai le tatou polokalame i lenei vaega, ona o le taua. Ko vaai foi le, le mea lea ua sau ai le tamaloa sailele i luga i upega tafailagi. tiga na taofi mai aua le toe taufaleaga tuli. Leaga foi na Samoa, na iloa loa e tagata nei le tulai mai o le afioga i le Palemia, le toe alo ai se mea. Ko vaai lele o sau, faatu mai le leitioa, a, o tama lea faatoalua le, a, lea sau sailele ua atili na sa, ua pei o fai atu. Le mea lea talanoa mai foi sailele ma le isi tamaiti tautala lele mai sosolo, a, ua le iloa na tavao e o i ai. A, ui lea, aua tatou te popole ma tatou atuale. So se tagata e faufaualuga ma a, ia na, ma se vai le keni a le, le keni a le au fifiola. Ia ngai loa i ina le keni a le au, a, le au fifiola, ia pau lava na. Ae tou silasila foi la i le tusi lena lea ua toe avatua le tusi lena. Ia, o le tusi lena tatou te iloa ai, a, mea o i na auala atu ai mea ia le, a, mo le aisa i Samoa. Lea, tata tonu lava lea. Tou vaai i le tusi lena Samoa. Le faamatau lea, ia, e tuu le pu, ua tou vaai e tanu i le pu le le tagata faiga tamaiti o le Antapeli, ia ua tou vaai la i tala a tagata, a. E ala ona fai atu ua tatau, lea ua tou faafofoga i le tala a le news a Ausetalia ma le Komesina a Ausetalia, e le toe alo i tagata faapea. Ua ave i ai le komeni lea, a ave i ai le upu lea a le faletagata lea, a, ma le tala a lana tama o Isaia lele ua pala, a, lele ua, a, la e ai mai e, a, e isumu i o i le falepuipui. A ave i ai tala nei i o, lea ua fai atu Samoa e mautinoa e toso ai ma le alii lea. A la ua mai le Atapeli, a tau le Atapeli, io ka a, leai ni lumanai na pau lava le mea na le o e, a, faaaoga fanu e, a, ma, ma, ma mataitu a, o le igoa na tau le Atapeli, e o e mataitu, a, i leai ni latou eleele leaga, ae pau lava na le o e, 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 fuae, a, ioe, kukū paepae, ma ia. Pau lava mea e fai i le aualii ia. E leai lava ni mea na pau lava le Atapeli e fai mai, mai la latou upu na e aumai, a, ioe, i lena, a, ioe, Samoa. Faatalofa atu, a, Lanuola, mo Kalame Pii ma le mo, ioe, a, malo, Lanuola Taupule, malo soifua turista, alofa lava Tausala Wolf, faafetai tele lava Tausala Wolf, ia, malo, a, a, faatalofa atu foi, a, fai mavau i faatalofa, a, ia, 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 latou ia i luga o Tau Mataafa, talofa lava Tau Mataafa, talofa lava, malo le soifua manuia, aemaise foi ia na i latou lea e mafuta mai i luga o le a Marie Leota, talofa lava Marie Leota, faapea ua e alu i Samoa, momoli atu alofaaga Marie ia ia la la Ofolasa, ia Lorisio, ia po o le afioga foi ia Sufia, ia manuia tele oulua. A Malia Tunai, faafetai tele Malia Tunai, Taateu Iloa, faatalofa atu, malo soifua manuia. Ia, e moni Faiumu Samuelu se aua ke aka, ia e aka i le faiga le au ai le au a le au ai mai le ia o Akapeli lea ma le au ai fuai a. Ia faatalofa atu foi ia Fale Nomeneta Malufou, malo lava, faafetai tele lava, Samoa Ulugia, e moni Samuelu, oi. Ia, ou te manatu ua lava lea, a, ia, ou te, i ai le talitonuga Samoa, a, ona o lea foi ua lata le taimi ou te alu ai e asiasi, a, ia, i, ia i latou o lo o fia, a, matou mafuta nei i le taeao. Ae e le uma le tatou polokalame, a, e i ai vaega taua, se i toe maua se matou fesootaiga ma si vaega lea, a. Talofa lava si ou uso ia Faua Fataape, a, malo lava Faua Fataape, toe faatalofa atu ia i le, ia i le uso foi ia Leatogauga le Tuitoga Fuiava, malo Leatogauga Tuitoga. Faafetai tele mafuta mai Tuitoga, soifua manuia lau afioga. Faatalofa atu foi ia, ia i le a le uso foi a Levaopolo Levaula Malo Teavale, uso foi a Tuiloma, ia Tanu Maave Sisifo, faafetai tele. A ia ou te faapena ona faatalofa atu muamua ia i latou nei, le Maneta, malo fou manaia faasoa futi, faafetai tele. A faafetai tele lava mo i latou uma. Ua le taua outou suafa, a ia ae masalo le vaiaso lea o le a avatu ai tatou ata fou, ia le susuga lea ia Poleta ma si ona aiga, le Ituatua, ia aemaise foi ia tatou o ai, ia faamanuia atu le Atua ia te outou, a ae ou te iloa le tatou polokalame lena nei aso, se i vaai nisi tatou vaega fou ia avatu i luga o outou ata, ia ae manuia le weekend. E faamalulu atu foi, o le a foi se upu ua sala, ia faamagalo la outou auauna, ia ae a tatou feiloai pea i lena vaiaso, ia ai se aso o lenei vaiaso tatou te lenei weekend, ia faamanuia. O i le isi vaega ou te le i a te faamalulu atu ona le talu ai ona o le vaega lea sa tupu i le po o le Aso Lulu. A, tele ia le aafiaga i le mea lea sa tupu i le Aso Lulu ona ua toatele i latou fetagisi. O nisi o fetagisi ma valaau mai ia te au e manaomia ni solosolo. A, fetagisi lava i malae nisi ae fetagisi foi nisi i luga o le shopping centre. Ma valaau mai la, faamolemole pe i ai ni solosolo se i lafo atu i ua lagona lava le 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 tauga o le a o le manuaga lea ua manua ai o latou loto ma e na fesili lea sa vili mai Asiata a o le tagata muamua lena sa ou fesili ai na vili mai Asiata ma ma le Ataua ia fai mai le o la foi e la foi e tou sui na solosolo fai atu mea la na fai atu ai soia le a ku vaai la i ai a ia faapea ai a ia ae leai ia lea fai atu ia loto tetele a E lua taaloga lea e soa mai, a, e lua tatou taaloga lea e soa mai, loto tele. Pei lava o lau tama o Asi e, a, leai, o pei lava o lau tama o Leataua, a, pei lava e alu i o le vaega la i le, i le, i le blue, a, ia o au, ia o le blue ma le red, red and blue, a, o le blue lava ma le red, lona uiga, a ou tau atu o au le red, ia o le a fekai le blue, a blue, ia, ae Go Blues! Ia ae tofa ia soifua lou atunuu pele, tatou feiloai i se aso o lena vaiaso. Soifua. E sula uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Tele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu lau tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Tele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i na i langi o ola. Tapena pena i sango o le lumanai. Tagata ola pele ai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. tami i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alumalue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alumalue. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Yesu le talipupu.